3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, flying high. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, flying high. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Nymrcif khawf ni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawr. Gar ngaq ha jawr mirnae heujawq hawr-eu, mirnan hawr aqma yawbui jir-aq siq arlawr. Aergar cawqnawr khof nar, yawqkhof yawqnan maqtser aqma deuq arlawr, myavcaev mae. Arjeq dzeurlaf ngae nar khawf ni maqmyav laf nar myav mae arlawr. Aerkhawf ni cawqnawr khof nar beu lanqlar-euq lawr nar, aqjeq mawrlar nga nar, aqkaqzaq ngeur cae lawr, Miqyaer gar mr-anr Miqyaer sharpov tsawrhaq myaqlar, Miqyaer-anr gaq lafkhoer, Miqyaer-euq dawq lawr janlawq kamawr-eu tsawrhaq myaqlar-awr nae, aqyawfmaf guiqlanq shar-eu aqma deuq khawf ni, sif-awr nae sarjax lif lafkhoer guiqlanq shar caw mirnae khawf ngeur. Heulof-aer nga laer aqda deuq guiqlanq maqshar caw laer aermawf nuima ngeur arlawr. Aermawf nar beu ngaq ha aqma yawbui janr-euq mirnae, laf nar, aqma deuq-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer dawq heu lawr, ya yurgeuf-eu arlawr. Heukhof nar, tanqpaef tanqpav peuq-eu yaqmiq laer garkawv uqdzan heu yurdov-awr nae Ersaqtaf-euq daefzir-anr nae yurdov laf-awr nae dzawgeuf jeq pyeuf ma arlawr. Daqyan lar nae khawf ni, maeqlar nymr pawv-aq daqyan nar taq-iq tsawrhaq pyeuf arlawr. Aqyawf maeq gar yawduima khawf ghaq ya lar nya. Nar, gar oe naeqlaf-eu aqma yawqghaq navluf khawf guiqlanq kuiqma arlawr. Hawr nae aqma deuq gar oe nya ni, narkhan paw jawr nae bawqtov tov ya-awr maqya khanqlanr ni arlawr. Ghaq bif nae bi oe naeqlaf-eu aqda yawqghaq navluf aqda deuq khawf ni guiqlanq huiqma de arlawr. Aqda deuq maqbi oe nar khawf ni aqma deuq khawf ni nuima maqbyaer coer arlawr, ghawqmya jeq khanqlanr jeq khawf jav taef-a. Aerkhawf ni aqda deuq khawf ni Miqyaer gaq-awr yawqha miqyaq-anr gaq-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr Miqyaer dawq nae jawrlanq ka-ir gar ghaq bif nae bi oe mirnae khawf guiqlanq huiqma laer khawf aernaeq mawf mir-a arlawr. Hawr nae aqpiq aqbawr deuq arlawr, arkhof khoflar-eu deuq khawf oe-eu mae. Aqjox lawr khawf ni Miqyaer-anr dawq teu jawrlawq ka mawf deuq arkhof khawvlar-eu, arkhof yawnyir gar nae khawf ni maqir jeq nga arlawr. Yawqha Miqyaer-eu dawq teu-aq, aqdui ha maqshir-eu keuvni lawr, Miqyaer dawq teu jawrlawq ka deuq maqjir nya nga. Miqyaer-eu dawq teu-aq yawshuif shuif laer yawqcawq navluf panmaeq naeq nmr mirnae lawr. Aqdui ha yaerbof gui Maqtaeq Maqkuv Lurkaf Yorhaq-anr nae bav panmaeq-eu gar armyav pov gui jir-awr nae khar gui pov ngae yawshuif shuif laer Miqyaer dawq teu lawr. Haer mr pov gui ngae ngar heulof-aer maqghovshaw haw le, aqnymr pov aqnymr ghovshaw nya laer khawf ni ghawqmya jeq yanler nya arlawr. Teumirnae gar aqma yawbui gar bidaq naeqlaf-eu yawqghaq navluf gharduq khawf guiqlanq huiqma. Ircuf daq naeqlaf-eu, nyoer paf daq naeqlaf-eu, saqdeuq saqpir teu maqaer naeq arlawq, cir carpyur ghawqmya jeq arlawq. Nuima keuv-awr nae damq naeqlaf-eu yawqghaq navluf-eu guiqlanq huiqma hawr nae pyurshuir khawf muiq-a. Hawr nae tiqjeq maqdaq naeq aqnyir saqlaq ma-awr laer noeq-eu deuq khawf ni nir maqbi nir mawf nya arlawq. Noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf khawf ni nawr damq naeq jeq khawf ni ngeur mae arlawq. Teumirnae guiqlanq shar caw naeqlaf yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma. Hawr nae bidaq naeqlaf yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma. Nar, haeq laer guiqlanq parbi shar caf mawf nya siq de arlawq. Aqjeq garkawv nga nar, haqgar ngaq paeq-aq jawrgar smrsiq bala ardanqbae jawr, ardanqbae jawr nar maqngeur nga siq arlawq. วันที่ 9 nar nyiq dawq aqjeq anr ler mawf-eu jeq nga arlawq. 9 nar วันที่ 9, 7, 8, 9 arlawq. Fmrfu jav-awr nae jawrjir yawbui khawf ni jav ma arlawq. Teugar dur khawf ni guiqlanq shar caw naeqlaf. Hawr nae teunav khawf jir aqkaq lor laer jav mirnae, bidaq-eu yawqghaq navluf khawf ni hageuf ma arlawq. Haeqgar aqma yawbui-anr ircuf daq nae deuq khawf jawr, nymr-eu paq daq nae deuq khawf jawr, guiqlanq shar caw deuq khawf jawr, pyur daq naeqlaf deuq khawf jawr nae, caerpyur khawf daq naeqlaf tsawrhaq khawf ni jawr mae arlawq. Saqdeuq saqpir khawf ni ma, khawf nymr-eu paq teu maqya yir-eu tae khawf ni arlawq. Arnavni guiqlanq pyeuf-eu aermawf jeq-aq, yawqjeq jaq navluf yawnyir tiq-awr nae nuima keuv-awr nae damq naeqlaf aqyuif nyir yawqghaq navluf guiqlanq huiqma hawr nae, haeqgar jawrjir yawbui gharduq khawf ni damq naeq nya mae laer khawf ni kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Nar ghawqmya pov nawr ngaq nae daqlaeq tawr yawmyaq yawqjeq gar nae maqir nga arlawq. Nawr nuima keuv-awr nae bif-eu damq naeq gar Miqyaer guiqlanq keuv mae laer heulof khawf ni aernaeq mawf mir-a. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ရောက်စီတိုင်း နေကောင်းကြပါလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီအခါ Outreach မှာပေါ့ မနေ့ကမှ ကျွန်မတို့ Women Conference ပြီးသွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအမျိုးသမီးပေါ့နော် တစ်နှစ်တစ်ခါလုပ်တဲ့ ကျွန်မတို့ ဒီ Women Conference ဖြစ်ပါတယ်။ မနေ့က ပြီးသွားပါတယ်။ နှစ်ည 3 ရက်ပါ ကျွန်မတို့ ကြာသပတေး စတယ်။ ကြာသပတေး သောကြာ စနေ 3 ရက်ပေါ့နော်။ ကျွန်မတို့ တစ်ခါတိုင်း နေတဲ့ အမျိုးသမီး ဒီအမျိုးသမီး လာပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူတဲ့ အမျိုးသမီး ပိုများတယ် ဒီနေ့ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျွန်မတို့ အခါလူမျိုးထဲမှာလည်း ဘုရားကိုချစ်တဲ့ မိခင်တွေ ဘုရားကိုချစ်တဲ့ အမျိုးသမီးတွေ သာ၍သာ၍ တိုးပွားလာမြင်ရတဲ့အခါမှာ အတိုင်းမသိပဲ ဝမ်းသာပါတယ်။ ပြီးတော့ ဘုရားခင် ကျေးဇူးတော်ကိုလည်း ချီးမွမ်းပါတယ်။ ပေးလှူကြတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမများဆီကို ကျေးဇူးတင်၊ ရေပေးလှူတဲ့သူ ရှိတယ်။ အသီးအနှံ ပေးလှူတဲ့သူ ရှိတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီငရုတ်သီး စားတွေပေါ့ ဆီတွေ ဆန်အစ ဒီ ကျွန်မတို့ မီးဖိုချောင်ဖက်ကနေ ပါဝင်ပေးတဲ့ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒါတွေပဲလားဆိုတာ မဟုတ်ဘူးနော်။ ဆုတောင်းကူပေးသူတွေ ငွေကြေးအားဖြင့် ပါဝင်တဲ့သူတွေ လူအင်အားနဲ့ လာရောက်ပါဝင်တဲ့သူတွေ အယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒီ Women Conference အတွက် သတိရ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဆက်လက်မှ ဆုတောင်းပေးမှာ ကျွန်မတို့ ဘွဲ့နှင်းသဘင် ရှိပါတယ်။ ကျွန်မတို့ နိုးထမှု အစီအစဉ်လည်း ရှိတယ်ပေါ့နော်။ 3 လပိုင်း 6 ရက်၊ 7 ရက်၊ 8 ရက်၊ 9 ရက် ကျွန်မတို့ 3 ည 4 ရက် လုပ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီအတွက်လည်း ပါဝင်ပေးလိုချင်တဲ့လူများ ရှိတယ်ဆိုလည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျွန်မတို့ ဒီဘွဲ့နှင်းသဘင်အတွက်ကော ဒီ revival နိုးထမှုအတွက်ကော သတိရ ဆုတောင်းပေးပါလို့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ အယောက်စီတိုင်း ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကျွန်မ ဒီအသံ နည်းနည်း ဝင်နေတယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်မ ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ ဒီ Women Conference မှာ သီချင်း ဦးဆောင် သီချင်းသင်တယ်ပေါ့။ သီချင်းသင်တယ်။ သူ ဘာလဲ သီချင်း ဒီတစ်ခါတော့ သီချင်း ညဘက်တော့ မဦးဆောင်ရဘူး။ ဒါပေမဲ့ သီချင်းသင်တယ်။ ညဘက်ပြီးတော့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းပေးတဲ့အချိန်မှာ သီချင်းအားဖြင့်လည်း ပါဝင်ပေးတယ်ဆိုတော့ အသံက နည်းနည်း နာသွားတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျွန်မတို့ သားသမီးအတွက်လည်း သတိရ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ အခု ရာသီဥတုက အေးတယ်နော်။ ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ အေးပြီးသွားလို့ရှိရင် နွေကာလကို ရောက်မှာဖြစ်တဲ့ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တဲ့အခါမှာလည်း ညီအစ်ကို မောင်နှမတို့ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာသော်လည်းကောင်း ကျွန်မတို့ ဒီ Outreach မှာလုပ်တဲ့ live အစီအစဉ်ကိုသော်လည်းကောင်း အမြဲတမ်း ကြည့်ပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ Women Conference လုပ်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်မတို့ live လွှင့်တယ်ပေါ့နော်။ ကြည့်တဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ခါတိုင်းည တစ်ခါတလေကျ 100 ကျော်သွားတယ်။ တစ်ခါကျ 90 ကျော်တယ်ပေါ့။ ခါကျ 90 ကျော်တယ်။ အဲ့လိုမျိုး ရှိတယ်ပေါ့။ ဒီ live ဘက်ကနေ ကြည့်တဲ့သူ ရရှိထားတဲ့ ကောင်းချီးဖြစ်မယ်လို့ ယုံကြည်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ဆက်လက်ပြီးမှ ဆုတောင်းကူပေးပါ။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိတိုင်းလည်း ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မတို့ ဒီည ခွန်အားယူဖို့ မသွားခင်မှာ သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ ကျွန်မတို့ ခွန်အားယူမယ့် အစီအစဉ်ကို သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif aqnyir deuq-anr lawq, nymrcif ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer dawqcar tiq bui narhaq-awr nae, aqdui ha ghaq yurgeuf gar le-anr ma lawq. Dawqcar tiq bui narhaq lar ma de. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-eu, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer-eu ma. Aqdui-euq nymrcif byov-ir-eu shawr nga, aqdui nymrkar doe pyav-ir-eu shawr nga, miqjeq lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir ma. Teughaq baqnar dawqtmr nar yaer-a, kavghaq baqnar saqdov nar tav, mawrmaf ghawq nar khaqlar tawv lar-awr, maernmr ghawq nar byov-ir ma. Dawqzif geu kar-eu, aqdui maernmr deuq, dawqzif geu kar-eu, yawqha tiqyawf noeq taef geu-a, aqmuiq heular ni maqmr nya, miqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar tiqgar, aqdui-euq nymrcif muiqlar taef-a, baqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar tiqgar nae dawqzif geu kar-eu. Aqdui-euq nymrcif byov-ir-eu shawr nga, aqdui nymrkar doe pyav-ir-eu shawr nga, miqjeq lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir ma. Teughaq baqnar dawqtmr nar yaer-a, kavghaq baqnar saqdov nar tav, mawrmaf ghawq nar khaqlar tawv lar-awr, maernmr ghawq nar byov-ir ma. Dawqzif geu kar-eu, aqdui maernmr deuq, dawqzif geu kar-eu, yawqha tiqyawf noeq taef geu-a, aqmuiq heular ni maqmr nya, miqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar tiqgar, aqdui-euq nymrcif muiqlar taef-a, baqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar tiqgar nae dawqzif geu kar-eu, yawqha tiqyawf noeq taef geu-a, aqmuiq heular ni maqmr nya, miqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar tiqgar, aqdui-euq nymrcif muiqlar taef-a, baqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar tiqgar nae dawqzif geu kar-eu, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar tiqgar nae dawqzif geu kar-eu. Aqmeq lawq. Ngar gharduq nar lawq, nawqcar-eu bymr yawduima yaqle nya, nuima gm nar lawr, maqpyeuf ler nya-eu tiqjeq maqjav nga. Hawjeq lawr, aqgeu ghaq jeq mr mawf-eu taqtaq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu tsawrhaq arlawq, Miqyaer nyiq ghaq smr ghaq nuima gm-awr nae or nar Miqyaer khawf, heugar ngar nawq nae jawr ma laer aer lof-aer nuima gm-awr nae or nar, aqdui ha maqpyeuf ler nya tiqjeq maqjav nga lawq. Maqmaq-eu gar yamr-eu mirnae lawq lawq. Maqmaq-eu gar yamr-eu mirnae, tiq ghaq taef-aer Mr-eu navmaqtser baqmaf-aer garkawv nae mr nar beu pyeufler nya jeq nga lawq. Tiq ghaq taef mr nae maqpyeufler nya laf nar heulof jir maqngeur-a lawq. Tiq ghaq taef mr-aer khawfni pyeufler nya mae nar pyeufler nya mae. Aerkhawfni baqmaf-aer nar beu tiq ghaq taef caev nae nyiq ghaq smr ghaq baqmaf-aer garkawv nae mr nar beu deqler dzaeq nga lawq lawq. Teulof-aer mir-eu jeq noeqdov-a mya. Ngar yawzaq-anr ngae ngae lawq. Danrtav yamr haw deuq nar nmr siqnya nga lawq. Nuipyav ka nar, cawqtsuif ka nar, arduq ka nar, aqjeq ka siq nar, nuipanq nar, aqjeq ka ngaq siq-aer nar beu, heujeq lawr, daefgaf saeq teu ma lawr. Nar, ngar aqjeq noeqdov-a nya nar, heujeq noeqdov-a nya nyir jeq heugar nuima gor yamr jir lawr. Baqmaf-aer mr nar deqle kawr jeq-a de lawr. Ngeur mae lawr, danrtav yamr haw deuq siqnya mae. Nar, ngar nuipyav ka yawbae yawyaq ngae yaw arbof, arbof piqtaeq ngae yaq-anr lawr, irkanr ghofler ngae, mr ngae yar yawcawr yaq jeq tsaq-aer nga nar, nuipyav ka nar-aq, aqjeq nga laer nar nuipyav ka yaq tsaq lar nar, aqjeq tiqjeq siq heujeq ler, arduq, duqkhanq tiqkhanq-anr arduq her beu smq nuir, kharmyaq caev nar ngaq nuir laer-a. Nar, nuipyav arnuir jir, aqjeq nga laer nar, nuipyav arnuir jir, kharmyaq caev ngaq nuir, teukaq jav te. Nar, nuipyav her lawr, ngar, nuipyav arnuir her-awr, aqjeq nga nar, duqkhanq tiqkhanq-anr lawr nuipyav arnuir her ngaq nuir taef-aer maqdawq-a, myavnuir dawq nga nar, 10 nuir laf-aer ghaq dawq-iq. Aqjeq mirnae nar, nuipyav arnuir her daefdawq-a nar, aqyawf-euq arnaeq her beu yawnanq mae lawr, her ghawrpav ghawrpav-aer lawr. Nae daefdov lar nar beu, mirtsaq taqbae daefdov lar nar beu, 10 nuir nar tiqdawq nar 10 nuir lof daeflar-eu de nuipyav her lawr. Nar, tiqpawf-eu ngaq pawf ghawrdov nar-awq ni, ngaq pawf daef yaf beu-awr. Nar, aqjeq nga nar, nuipyav her ka ngae yaq nar-awr, ngaqma nar daeq mae. Ngaq nuir taef dawq-anr nar nawq-eu bi dawq nar yur nae ir-anr nar ka jir kawr maqsiq nga laer lawr. Duqkhanq khanqkhanq-aer ka-eu nar, daefdov lar ngae nya nuipyav nuijir khoer ghawrjaq mawf mirnae lawr, nuipyav nuijir yawnanq-aer nar yawkuir nya nga khoer. Nymr-aq maqya dzaq tiq-aer keuvlar ma. Danrtav maqjawr mirnae heugar jeq-anr jawrle nar 10 khof, 10 khof jir dzaeq-anr, nuipyav khoer lawr, aqyawf nuipyav jir khoer yawkuir nya. Ngaq-euq arpyar nar ngar 10 nuir dawq nar jar ngaq nuir-aq ghawrjaq ma laer lawr. Nar, tiq ghaq taef ka maqngeur mirnae lawr, baqmaf laer nae laer gawqjawq laer, daefsar ka deuq nya arciv laer gawqjawq. Hmr ngae pov nar ngaqma lawr, ngaq pyaq yar gar laer gawqjawq arciv laer ghae gar nar beu laer le daf nga lawr. Arni nuipyav ka ka le daf ngae-aq, ghofdui dui-ar lawr mqdur nya le laer le daf ngae lawr, mr le mirnae. Nar, oeka ngae-aq, oeka ngae or haw ngae-aq, gawqjawq-aer laer arciv yawkawr-aq ni, ka ka laer lawr laer ka ka le mae nar, ngar aqjeq janr nga nar-awr, nuipyav-aer civ bi dzer lar-awr, oeka nar beu ngar gawqjawq-anr nae baf kali le nae oeka nar beu gawqjawq gar lawr, garma gar gawqjawq nae oeka nar aqyawf daefsar gar irkeuv nar lawr. Mirtsaq gar arciv laer dawq nuipyav arnuir khoer arciv laer saeqtaq ya parbi jav-aer siq. Saeqtaq ya nae daekaq ya nae lawr. Nar, nuipyav arnuir khoer lawr, armyan nan nar dov-ar nga nar, oeq ngaq nan nar tiqjawr-aer khaq lafkhoer nar, dovlar jeq mae. Arni tiqpov nar uqyaer par yaer saeq, uqyaer par bi yaer saeq saer nyiq nan smq nan nar arciv civ laer mrjaq tanqpaef-aer taq nae dov-ar taq maeq nan nan, dui ma kuir nya-aer nar ngaqma lawr. Aqyawf ni ngar nuipyav jeq janr ka jir nga dur-euq. Tawqgar dawv-anr nae nuipyav jeq ghawr nae ghofle nae lawr. Ghawr nae ghofle nae-euq lurdzaq-euq lawr. Uqkeur-a le khoer tser civ laer dawv-anr nae lawr. Teunav nar maqdawv ni saqdeuf civ dawv-anr laer lawr. Uqkeur ya nymr ja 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 nya par maeq lar mya. Arni gar nuipyav jir miqya mawr-a. Aqgar anq maqsiq maqsiq nya ngaq jir lawr. Nar gar nar tiqpov nav laer ir-euq teugar laer-anr khawf ni nuipyav jir anq nga laer jir maqmawr nya. Nar, heulof saeqtaq-anr nae miqjav khoer ghawr nae ghofle nae, tiqpov nav saqjir aqyawf saqjir laer baqbar yaer nae awq ni lurdzaq yawkeuv-a le. Nawqha yamr deuq laer gar laer sawqgar haw nawq yir nyi yamr deuq lar, nuipyav ka nar-awr tov janr haw le. Maqngeur lawr. Aermawf-eu jeq-aq, nuipyav kar nae maqbi daef gar daef dawq-anr jir maqngeur gar jir bawr laer jir saeq nae-awq ni, arciv laer daef dawvlar-euq yawqnan khoer lawr duimaf maqkeuv-a de, lurdzaq-awq sher. Nar tiqdeuq nar maqlurdzaq nar cav cav jav jir-eu kuir mae. Arni ngaq lawr, teunar maqlur pyaev ni lawr laer, jav jav yaw yaw laer aer nga lawr, kaqdawq nar maqjav jav lurdzaq yaw kuir nya. Ngaeq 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 nya noeqdov-a mya. Ngaqma hawq par noeqmawr-a nya siq. Nuipyav jiqdzaq ghae aermawf-eu jeq-aq, baqmaf mr nar, yarngae le-eu teu byawq nya ngaq-eu nar lawr, baqya kafni caw ma leuq. Aqjeq mirnae nar, arlawq, eu jeq lawr, tiqghaq tiqghaq dawqja ja ja-aer lawr, nar, ka ka, maqmr maqgeur gar nae mr-ar dawqja ja ja le-eu lawr, tiqghaq larkhaeq taef aqjox le keuv maqsiq. Nar, nuipyav khoer daeflar ngae arciv civ lar ngae jaq laqkhaq-aer duimaf caer nya le. Nar, teu tiqjeq lawr, nuipyav ka tiqjeq nar, daefgaq saeq ngae yaq-eu nar beu, aqjeq nga laer nar, daefgaq khoer saeq nga nar beu daefgaq khoer laer daeflar mae lawr, khoerngae ya aqjeq nga nar, haqpaq jawr-a le haqpaq. Daefgaq khoer arciv daeflar nar, ngaqma nae bi daef ma jir haqpaq-aer tae mirnae daefgaq jir nawqsaeq nawqsaeq lawr. Baqya kaf ni-aer kirteuq noeqmawr lar nya. Dzeurlaf ngae, gawqjawq-awr le, danrtav can laer lawr nar, aqgeu ngae laqkhaq caer jeq jeq nya siq-aer nar, caer daefgaq saeq-aer daema tsov jir nar beu caer khoer laer civ myanrlar nga lawr arlawq laer civ. Arciv mirnar ngae, daema gar ircuf arciv taev danq tiqgar nar arciv taev danq ngaqsaq yawduir maqur-a le. Nar ngaqsaq yawduir maqur khoer lawr, caer khoer gar aqyawf laer tanqtanq ir-a lawr. Ngaqsaq nyaef khoer ngaqsaq mawr nar caer bawq jir jeq maqpar mawrlar mae nawqsaef nawqsaef ir-a lawr. Aqcawq nae jir bi tae-awq ma. Ngaqsaq nyaef-eu ircuf yawciv mir-a ngaqlanr piq maqloq-a khoer, ircuf yawciv-eu gar ngaqsaq lawr, ngaqpav daeq-anr ngaqsaq puq-anr, nar ngaqsaq ba khoerdeuq jir-anr nar nyaef baw caer khof jir-anr le. Nar, khoer ngae teu caer teulof-aer nar lawr, or ngaqsaq nyaef khoer yawduir ma noeqmawr lar nya. Nar heupov 10 bala-anr bi taeq ngae lawr mirnan khof, 10 bala bi taeq ngae irkanr tiq ghaq of-ir. Khoerngae yaq nar beu daema khoer caer nur nur lar-awr nae lawr, caer khawf dovlar dzeur mae. Nar baqya kaf kirteuq aqni daema le nar ngaqbur yaq jir sheuq nae le ma. Aqyawf nar daema lof maqmawr-eu mirnae, ur, ur laer ghae mae. Nar ngaq-anr ngaqsaq nyaef mawf-a le. Ngaqsaq gar caev mae. Nar ngaqbur yaq lawr, aqkuir khawf gur. Daema-anr gar irkaf nya aqma ngaqsaq nyaef-aer nae aqyawf ngoer saef-a nae lawr. Aqyawf-anr mir aqyawf ngoer mirnae ngaqsaq jir myav nyaef-a. Maqngeur nar caer khoer nawqsaef, caer bawq nawqlawr nawqlawr lawq ngaqsaq maeqnan tae mirnae. Aqyuif nyir deuq dawrlor ghae haw maqsiq-a lawq. Nymr nar, arni, nar laer nawr gar jawr-aer nar daema, daema ngaqsaq maqnyaef-awq myanr gar myav ngaqsaq-awq maqpar nyaef minya jeq mya. Maqngeur nae jawrlaf-anr nawr, khof nan kanr nan ir-awq yawq-ir ngaqsaq nyaef can teu yawduir ma khof yaw nar darlaev sar lawq nymr paf sar jawrnan nan nar, jawrnan ngae nan nar, ngaqsaq maqnyaef-ir nya mirnae. Khof nan nan ngaqsaq nyaef taq-anr nae, janr nae, jawrnan nan dzaq gharduq lawr. Nar, yawduir, khof nan kanr nar yawduir ma byawq lawq nya. Arlor, khawqjaq daev nar baejur saf-awr, arjeq ir yanq yur-awr, naqhaw gar ir yanq yanq-aer lawr. Ir yanq lafkhoer arlawr anr-aer nar pyaeqjaer saer laer lawr. Tiqghaq tae ir maqngeur cawqdeuq nae ir mirnae yawduir ma-aer byawq lawq nya. Khoerngae yar lo keuv jir maqjav garma cancan tov-eu ir-awq ni tov byawq-awr mya. Naqhaw gar nyaef-ir nar cawq daema, daema kaf ngae ya laer nga lawr caer caer dae gaq saeq-a nar beu caer maqtsov minav lawr daema maqtsov minav daema khoer laer tiqjeq caeq poq caeq poq-aer caeq mae lawr. Arlor ngaqsaq ngaqpav daeq shuir laer mawr nar arlor ir-awq nae shuir laer janr ngae laer lawr. Yawduir ma byawq lawq nya. Tov lof daef laf ma arlawr jeuq nar, dae gaq daema tsov-eu gar nar beu dae gaq kakar pi taq nae bi anr ngae nar dae gaq bi anr ngae ngaqsaq caev nar arlor dae gaq khoer pi jaev-awr ngaqsaq maeqnan tae laer lawr. Ngaqma nae bi daeq laer. Nar arciv-anr yaqdawr nar navnganr paw ghaq naq naq gar nar arbyaef sar-ir laer lawr. Gar maqsaq gar arbyaef sar-ir laer. เนี่ย บรรยากาศธรรมชาติเนาะ nature ธรรมชาติ nga lawr. Kirteuq บรรยากาศ aqni. Nymr-aq maqjanr-eu myanr keuv-a mirnae, teunav nar maqpar janrnya jeq mya arbyaef sar-awq ni. Janrlaf ngae nmr arciv sharnya, arciv arbyaef sar gar arciv yawqhar yawq yapaer ma laer nmr noeq haw ma. Arni nymr-aq maqpar sar mir nya jeq mya teunav nar, ngaqsaq nyaef khawf ni teunar maqpar nyaef mir nya jeq mya maqnyaef-aer maqmyan jawr nar. Nymr-aq keuka jeq ghawqmya jeq dovlar nga. Caer yaef khawf ni caf dovlar. Nymr-aq nuipyav teu maqka-eu nmr teunar maqpar jav jeq nga. Aermawf-eu jeq-aq, Danrtav jawr ngae beu, jawrnan ngae nan keuvlar nar, khof nan ngae nan-aq arlawr, jawrnan nan jaq arduq povtaq-ar nae lawr, jawrnan ngae nan beu, Miqyaer lafkhoer ghaq yawshuif shuif laer yawr nae aqduimaf guiqlanq shar-ir bof-aer le guiqlanq shar-ir laer lawr. Nar khof nan nan pov lafkhoer janr nae jaq laer lawr. Heulof-aer janrnya ma. Arjeq, ngaqsaq ngaqma yawduir ma khof caev lawq, ngar ngaqsaq nyaef-aer nae of lar nar ngaqma, ngaqpiq-anr ngae ngaqpiq-ir daef mirnae ngaqpiq ngaqder tser tser lawq, tov tiqjeq lawqkov lawqkov bijav mae. Ngaqsaq nyaef-aer nae of lar nar lawq, zaqdeuq lafkuir lafkhoer tov tiqjeq khof caev mae, ngaqpiq hawr aqma lawr. Nar nymr-aq aqpiq khawf maqpar jawr, aqma khawf maqpar jawr mae, Miqyaer jawrgar ghofjawr ler mae lawq. Nar nymr-aq, maqya gaq ni maermiq ni naq laer-awq. Danrtav jawr-eu mirnae lawr, danrtav huiqlar-eu yaq mirnae, tiqpov nav ngaqsaq khawf ni nyaef mawf mya. Aerkhawf ni, meuq lafkhoer beu, ngaqsaq nyaef khawf ni maqjav-a lawr. Nar aerkhawf ni danrtav nymr beu heugar, jeq-anr khawf ni danrtav jawr duq-aq, ngaqsaq nyaef nmr jav paq. Aqjeq aerpaq nga nuima lawr, relax. Aqjeq aerpaq nga, ghaqnav nav jeq tiqjeq pyeuf nya khoer laqkhaq caer nuisar of lawr. Nar, jawrnan keuvlar nar, or, yawqha nae khof nan nan pov-ir janr janr dzaq-eu laqkhaq yawduir ma caer lawq. Jawrnan nan nar beu, ghaqnav nav arnan aermawf jeq Miqyaer lafkhoer ghaqnav nav Miqyaer dawq nae aqdui ha ghaq yawshuif shuif-aer yurnan-eu landan jawrnan ngae nan aermawf nga lawr lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, haeqgar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif nyir deuq-awq ni danrtav huiqlar-eu deuq nar ghovshaw taef-a lawr nga jeq aer nga laer. Nar arnaeq nymr yaq deuq nar lawr, danrtav maqpar jawr ni meuq-eu tae jawr-eu myaq mirnae heulof-aer baya gaq nmr maqjav nga. Nar ngar ngaqbur aqyawf-awr lawr, ngaqbur-anr danrtav sheuq-eu nae le nar aqyawf lawr, yawduir ma laqkhaq caer-aq arni guv jir yawguv nya nar maqmawr haw mirnae, yaciv mawr-awq tae, yaciv tersar gaq-awq guv-a nar yawkawr teuler caer nar ngoer mae. Aqkuiq tiqpov caev nar ngoer-a nar aqkuiq yawbae jir arlawr ngoer ngoer saer mae. Irkanr-eu jir aqkuiq zae saer. Aqyawf maqguv tiqjeq jav taef-a aqyaf. Ngaqda aqyaf cu taq mirnae jawqgar-awr aqyaf jarbif ma nar ngaqda paer-anr canr taeq la laer ir mae. Povpov nae aqyaf jarbif ma nar, aqyaf nar gar laer tawkaq taq mirnae maqguv-a yawf. Nar yaerdawq kawq nymr-awq ni aqyaf cu mirnae lawr aqyaf mawrmawr jawr mirnae maqguv-a aqyaf nar. Nar baya gaq ni-aq danrtav huiqlar-eu deuq nar beu, ngaqsaq nyaef haw ir haw lar haw aqnyoq bo ngaq jir aqnyoq bo haw ma aqnyoq nae gaqka haw ma nga jir lawr aqnyoq bo bo ni can haw ma jir laf ngae lawr. Nar, aermawf jeq nymr sarkar yaq deuq nar lawr baya gaq teulof ghae danrtav teulof ghae teu yawkar, yawkar aernar-aq, maqjav jeq nga lawr. Aqjeq mirnae meuq-eu oekar meuq-eu oekar nae arbof jawr lawr gar mr khawf meuq-eu taef mr mirnae lawr. Aerkhawf ni kirteuq baya gaq ni, aermawf jeq lawrdan jawrnan keuvlar nae, jawrnan ngae nan jawrlaf ngae nar beu teulof ngaqsaq nyaef ngaqder nyaef hawnyir paf hawnyir, hawnyir carsaq pov laer lawr. Darlae pov daeftaf pov teudeuq jaqjaq dawrdeuq pov, pov pov can aqnyoq ghov laer lawr. Teu pov pov can deuq jawrnan nan keuv-a nar yawduir ma cawba nya jaqjaq dawrdawr lawr jav. Nar tiqnan nae ngaq nan nar, arbof jawr nga lawr ngaq jir arbof jawr ma danrtav jawr ni lawr. Arbof jawr nar beu khof nan jawrnan khof nan nan nar beu ur can ma da. Jawrnan nan nar tiqgar mir tiqjeq maqjanr lawr aqgar janr lafkhoer janr nae dzaq aer lawr. Nar, tov laqkhaq tiqjeq caer mya danrtav jawr ngae jawrlaf ngae-aq, hawnyir arpaf-awq yawqha kataq mardaef hawnyir-awq yawqha kataq laer mirnae lawr hawnyir arpaf-awq yeur maqloq. Mardaef hawnyir khawf ni aqjox arpaf nga, yawqha nae ka mirnae yawduir ma keuv law nya. Nar nymr beu hawnyir arpaf yawqjeq hawnyir arpaf tiq hmq nae saqpir tiqsiq nae yawqjeq nar ya yeur-eu beu lawr. Danrtav jawr nar saqpir yawqha ka-awq hawnyir arpaf yawqha ka mya beu. Nar saeq nar, nymr-aq, nymr-aq mr mae laf nar mr mae aerkhawf ni anqdzaq-eu, anqdzaq-eu ngeurbaf yalar anqdzaq shaeq mae nymr-aq, irkanr dzaq nar maqtser anq-anr nae pyur bae pov gar laejae mya nga. Yawqjeq maqjeq taerbof daef nar-aq taerbof arbawq khoer lawr taerbof jawr nae anqdzaq-ir pawf paf ka nar-awq paf khoer jan nae anq-ir, cawqcuiv ka nar cawqcuiv anq-ir, saqpir ka nar saqpir nymr-aq, danrtav jawr ni yawqjeq nar lawq lawr yawqha dzaq nar maqtser anq-ir-eu teu myaq lar nga. Laejae laejae nymr-aq mr khawf ni anqdzaq-eu lawr, anqdzaq mawf ghaq meuq-ir anq-ir-eu lawr ngeurbaf pov tiqjeq laer khawf pyeuf nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, yawqha aqgeu jeq nya mr maqmaqkaq maeqbawq gu-anr nae nuima gu-anr nae mr nar maqpyeuf ler tiqjeq maqjav nga. Teumirnae danrtav jawr khawf muiq-a, meuq-eu jawr khawf muiq-a. Yawqha gharduq taef maqngeur lawr. Yawqha maqmaq-aer nae yawqha Gar mr duq-eu gharduq khawf muiq-a, gharcawq gharduq khawf muiq-a, yawqha yawqjir gharduq khawf muiq-a, yawqha paeqya gharduq khawf muiq-a. Tiqkawv lof-aer yawqha gharduq taef muiq-eu tiqkawv lof nuima gur-awr nae sharnoeq, pavma gharduq sharnoeq nae mr nar khawfni yawmuiq mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mya lawq. Teumirnae gar nymrcif nar aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Nymrcif nar aqjeq garkawv ghaq yur, ghaq yurgeuf nga laer nar, lanlan dzer jawr-eu tiq ghaq-anr lavtaq naeq garkawv nae aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar ma. Garkawv keuv nar yawqha navluf yagaq garkawv, yagaq haw garkawv pyeuf-eu mae. Nymr aernar khawfni siqnya tsawrhaq jawr taef-a lawq, yagaq haw tsawrhaq jawr taef. Maqgaq haw laer nmr teu myav nmr maqjav paq. Aerkhawfni Kalizaq-euq cae nar myaqmyaq tiqpav gaq haw garkawv pyeuf mae lawq. Aerkhawfni gaq haw lof khawfni tiqkawv lof-aer aqduimaf gui-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma-a lawq. Teumirnae lanlan dzer jawr-eu tiq ghaq-anr lavtaq naeq heu nar, Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 1 nae 18 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae lawq. Tiqkawv lof-aer gui-awr nae ghaq yurgeuf ma-a lawq, aqyuif aqnyir deuq nae. Yeqlursaqlaeq meuq-eu lafkhoer Beqdeqsaqdar laer kur-eu lan tiq lan jav-eu mae. Lan heu lan-euq landzer jawqjawq-aer saeqghawv ngaqghawv ghawv taq-eu gar nar-awr gawr-eu tsawrhaq ghawqmyani lofluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav ghaqkhaer lan-anr yafka le-awr, ircuf lavnyae le ngae, lan heu lan-euq ircuf nyaelar ngae, lan-euq lafkhoer aqcawq-eu jeqhu ur ir-eu ghaq, aqyawf aqjeq narluf-eu khawf taqler-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer-a lawq. Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer Yeqsur Kali, Yeqsur Kali, heu ngae yaf nar Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can aryamq lafkhoer pyeuflar garkawv tiqkawv pyeuf mae lawq. Heu nar, Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 1 nae 18 lafkhoer gui nar mawrlar mae lawq, aqyuif aqnyir deuq. Ngar garkawv kawv nae-awq ni ghaq bif haw ma, guiqlanq dawq khawf maeq haw ma-a lawq. Yawduir ma ghaq yalar nya ghaq gharduq nar heu garkawv kawv lafkhoer nae lawq. Nar, arhawq ni nymrcif aryaq nymr ni lafkhoer tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma lawq. Heu nar, Yeqsur Kali Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir ngae-a lawq, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, aqyawf Beqdeqsaqdar laer, yawr-eu ghovkhaeq laer khawf aer-a lawq. Yaerbof lafkhoer nar, kur-eu lan tiq lan jav mae. Lan heu lan-euq tsawrmyanr nar Beqdeqsaqdar laer kur nga. Beqdeqsaqdar laer kur nga. Aqyawf dawqtsuif nar, ghawqshaq gaq-eu nymr. Nar, lan heu lan laf, lan heu lan-anr Beqdeqsaqdar lan heu lan nar tsawrmyanr dov, hawrngae yaf nar tsawrmyanr dov jawrduq tiqcanr pyeuf nga lawq. Nar aqjeq mirnae nga, aqjeq mirnae tsawrmyanr dov nga laer aernar, lan heu lan-euq gardzer saeqghawv ngaqghawv jav nga. Saeqghawv ngaqghawv nar beu, laer saeqghawv laer ghawv taq-anr nae lawq, jav-eu jeq nya-a lawq. Saeqghawv ngaqghawv jav-awr nae saeqghawv ghawv ngaqghawv gar aqsur ghaq jawr nga nar, nar-awr gawr-eu tsawrhaq, arlawq, ghawqmyani lmq nae aqgeu jeq nargawr maqkaq, marle laf, uqduq nar-eu laf, uqma nar-eu laf, nar maqngeur nar, mawq-awr nae maq lavtaq nya nargawr, aqgeu jeq nargawr maqkuir shir lafshir shir-eu, arlawq, myavbaef baef-eu, arlawq, naqbawr maqgaq nya-eu, dawq maqngaeq nya-eu, aqgeu jeq nargawr maqkaq, arlawq, lan khoer lan saeqghawv ngaq-eu gar yurdawr taq nae dawq nga. Aqjeq-anr dawq nga nar, mqtav ghaqkhaer ircuf khoer lavnyaeq le gar dawq nga. Nar, mqtav ghaqkhaer arlawq, ircuf khoergar yawkar lavnyaeq ngae jirter baebae cawqpuf ghae nga. Nawr aqjeq narluf maqkaq tafler taq-ir nga. Yawshawr saflar yaqka le ngae arlawq, lan khoer lan ircuf heugar lawq, lan heu lan ircuf aqgeu ngae yaq-anr nyaelar nga laer, heugar dawq-eu tsawrhaq cawq ur ghae nar tafler aqgeu jeq narluf maqkaq, marle maqkaq, miqnuiv maqmawr lar maqkaq, kuirshir lafshir ma aqgeu jeq maqkaq lawq, tafler taqler nga. Nar, nargawr heu aqsur ghaq lavtaq naeq nga laer nar, yawshawr saflar, Miqyaer mqtav ghaqkhaer zafka le ngae, arlawq, taqler nga. Nar, ircuf heu nyaelar ngae, ardanq baebae irpuf ghae-a, taqler nga. Khoermirnae dawq nga. Aermawf jeq lan khoerlof-aer gardzer nar, nargawr tsawrhaq tiq ghaq taef mr-eu, aryar aryar ghaq nae ghawqjawr-eu ba. Nar, aqyawfmaf ngaq nae noeq-aer mawf geuf ma lawr lawr. Nargawr narluf heughaq bi taqler mawf mirnae, aqyawf naeq-aer lavcawv tsawrhaq khawfni jawr. Arlawq, narlof nga. Nar nar-eu ghaq nar aqsur aqpar hawmawr nya lawq, yawqha nar nmr mirnae. Aerkhawfni aqyawf ha-anr hawsav-eu, aqyawf ha bi taqler mawf mirnae, baf-ar nae lar-euq cawba tsawrhaq tiq ghaq nmr anr taef-a. Nar khoerghaq lawq, ya haw nga. Nar uqcif khawfni maqyuf ler ni haw-a laf laer khawf sharnoeq haw nga. Uqcif sar-anr oeka nar lawq, tirnuiq tirsawr oeka nar lawq, aqgeu ngae ya oeka laer tiq ghaq maqsiq nya nga. Aerkhawfni mqtav khaer oeka ngae ircuf-aer nyae lar sawr taf laer tsawr-anr ghae ghaq lawq, aqjeq nar kaq taqler nga. Nar teumirnae, nargawr tsawrhaq tiqbyan tiqlof jawr nga, jawrduq-eu tsanr lafkhoer. Arlawq, nargawr tsawrhaq tiqbyan tiqlof jawr mirnae, or, smq khawf laer smq saq baq tersar-awq lawrlawr jav paq laer noeq maqnga. Or, khoerciv nar nya nar nar tsawrhaq beu, nar mya dar mir-awr laer awq ni gur tsawrhaq jawr paq lawq. Or, ghaq-anr hawkhawf nar, heu-aq hawkhawf nar, hawsav ghaq jir haw, hawsav ghaq jir, arsaq saq-aer nga hawsav ghaq khawfni par coqdzae-aer nya nya-eu. Aqyawf ya hawsav, mqtav ghaqkhaer oeka nga nar uqcif paw oeka maqsiq lawq, maqyuf kar ni-awq ni, aqsur-aq dawqcoer paq nga-eu. Nar tiqdeuq nar arkhof arkhof nae-awq ni jawr-eu nya. Ok, guitawf-aer ma de lawq. Par guitawf maqsiq de. Tiqnan Yeqsur lan heu lan-euq landzer canluf ngae, myavbaef baef-eu tsawrhaq, aqkuir maqmuiq-eu tsawrhaq hawr-eu, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Khoerdeuq-eu lafkhoer, 38 khof byanni narkhawv laf-euq zaqyo aqli tiq ghaq-anr yamawr ngae, Yeqsur aer-eu, Nawr taqler mawf mir-a lor. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, ircuf heu nyaelar ngae, lan-eu lafkhoer ngaq-anr ciqur naeqlaf-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar ir ur-eu laer ghae ngae, nuighaq ngaq-euq maeqhu ur ir shaw-iq mae. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Tur-awq. Nawq-euq yufyar baf-awr can-awq. Khoerlof-aer aernaeq-eu nae-aer, khoerlof-aer aernaeq-eu naeq-aer, tsawrhaq khoerghaq tiqpov taef-aer taqler-awr, aqyawf-euq yufyar baf-awr nae candov ghae-euq mae. Arlawq, Yeqsur Kali heu ngae yaq-anr lawr, heu ngae yaq-anr Beqdeqsaqda gar Yeqsur tiqnan, Yeqsur lan heu lan-euq landzer canluf ngae, myavbaef baef-eu tsawrhaq, aqkuir maqmuiq-eu tsawrhaq, hawr-eu kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq lawr, ghawqmyani jawr-eu gar yamawr-eu mae. Yeqsur heu ngae yaq-anr lawq, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-awr, lan heu lan garjer aqyawf can ir ngae arlawq, aqjeq nga nar, myavbaef, aqkuir maqmuiq-eu, kuirshir lafshir shir-eu, ghawqmyani jawr-eu gar yamawr-eu mae. Aermawf-eu jeq Yeqsur aqyawf lan gar canluf ngae, tsawrhaq myavbaef, arlawq, aqkuir maqmuiq-eu, kuirshir lafshir shir-eu, myavbaef-eu nar maqmawr nya lawr. Aqnaeq aqgeu ngae yaq-anr mqtav ghaqkhaer oeka ni ircuf-aer nyaelar laer myavbaef baef tsawrhaq jawr hawmawr nya nmr. Aerkhawf ni aqyawf-anr cawba-eu tiq ghaq yawduq baw jawr nga laer teumirnae aermawf geuf ma lawq. Tsawrhaq-aer ghaq ya bafpuf naeq nga. Or nyaelar mae der nar cawq maqter gar teu, baf nae bipuf-aer lawr maqsiq, nawqpuf-aer lawr maqsiq lawr. Aqkawr mar gheu nae saer-awq ni maqdan nar-awq ni maqpar taqler nga-oe. Irpuf baebae ghaq taqler nga, cawqpuf baebae ghaq. Nar aqkuir maqmuiq-eu, aqkuir maqmuiq-eu nar garma aqjox par can nya-eu nar. Arlawq, teumirnae cawba tsawrhaq jawr nga ghae ni. Heugar lof lof-aer gar jaq jar aqgeu ngae, aqgeu ngae mqtav khaer yaqkale ircuf-aer nya nar, yawqnav ircuf nya cawq-aer nar taqler nar ngae of nga ghae-a. Nar mawf jeq-aq, myavnuiv maqmawr-eu aqkuir maqmuiq-eu kuirshir lafshir shir-eu teu, jawr ghawqmyani jawrgeuf. Nar khoer lafkhoer nae Yeqsur aqjeq aer nga nar, 38 khof byanni nar nar shaqluf-eu aqli tiq ghaq-anr aqyawf hawmawr ngae, ghawqshaq gaq. Nar Yeqsur narhaq nga, Nawr taqler mawf mir-a lor. Nar ghaq jeq aerkhof naeq nga nar, ircuf teugar mqtav khaer yaqkale ircuf nyaelar ngae, ngar ir ur ma laer noeq ngae, ngaq maqter aqcawq jeq ter ur-ir mirnae, tiqjawr-aer maqya urler nga. Aqyawf aermawf jeq aqyawf mqtav khaer yaqkale mae laer ircuf-aer nyaelar gar ya hawmawr-eu lof khawf ni, aqyawf jeq ter hawmawr-eu lof khawf ni aqyawf cawqpuq ma laer noeq ngae, aqcawq aqyawf maqter cawqpuq nga. Aqjeq mirnae, aqyawf kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq mirnae, kuirshir lafshir shir nar aqkuir aqlaf maqluv nya nar mawrjoe joe ya ir nga lawr. Nar aqyawf cawba naeq tsawrhaq khawf ni jawr maqjawr lawr maqsiq. Aermawf-eu jeq-aq, heughaq lawr, 38 khof byan-anr ngaq aqyawf teugar jawr. Ngaq nae sharnoeq nar aqyawf-anr cawba tsawrhaq maqjawr-eu jeq nya. Baf-anr naeq tsawrhaq maqjawr. Aermawf jeq ircuf-anr baf-anr naeq lawr. Ircuf nya-aer ngae baf-anr naeq tsawrhaq maqjawr nya. Teumirnae aqyawf ir laer laejae ngae, aqyawf laejae jae-a nae lan khoer-aq, jar tiq ghaq cawq pov-aer ghaq taqler nae of-ir laer lawr. Aqcawq aqyawf irpuiv ma laer noeq-aq cawq-anr ngae taqler nae of-ir nae, aqyawf ghaq hawmawr lawr maq urler nyani, arlawq 38 khof-anr nar maqtaef nya le lawr. Aqyawf gar jawr laf. Aerlef nar, tsawrhaq heughaq 38 khof byanni Beqdeqsaqdar lan heugar jawr-eu heu, myavmyav tiqpav tsawrhaq gar maqsiq nya laer nar-aq maqjawr baq. Arni yaerbof lafkhoer tsawrhaq heughaq tsawrmyanr nmr maqanr. Aerkhawf ni aqyawf 38 khof byanlar maqjeq teugar. Nargawr teu, nargawr teu nar kuirshir lafshir shir, arlawq, nargawr nar nmr, 38 khof byanlar-eu nar, myavmyav tiqpav aqyawf sheuqnya gar nae-awq ni yawqha jir yawqha taqler mawf mirnae lawr. Nar, aerlef nar lawr, nargawr teu lawr, ghawqmya pov nar-eu teu arkhof, arkhof arlav arkhof arlav nae yakaq ngae tiqjawr lawr. Maqpar kamq coer mya shir nar-awq shir ma laer noeq deuq khawf ni ghawqmyani jawr taef-a lawr. Yakaq mirnae lawr, yakaq-eu yawqha mirnae, ghaq baqtaq baqde laer khawf ni, yakaq-eu yawqha mirnae ghawqmya pov ghaq baqbaq nyiq jav lar nya lawr. Nar heughaq jir lawr 38 khof byan ngaq aqyawf nar nmr. Nar Yeqsur aqyawf-anr hawmawr ngae, nawq-anr taqler mawf mir-a lor laer narhaq ngae, taqler mawf mir-a laer aerkhof nar jir mae-aer aqyawf ardov-a. Aerkhawf ni aqyawf nya, arlawr ngar ircuf teu nya-aer laer tiq ghaq baf-anr nae maqjawr-a. Ngar ir-a ma laer noeq ngae, aqcawq jeq ter ir-anr mae. Teumirnae aqyawf-anr tiqjawr maqkeuv le-a laer lawr. Aermawf jeq Yeqsur nav narhaq-euq mir-aq, taqler mawf mir-a laf nar taqler mawf mir-a laer aernar jir mae. Aerkhawf ni aqyawf or baf-anr nae tiq ghaq maqjawr lawr, ghawqmya pov aqdui ha jir nawq taqler mawf mir-a laf, nawq nargawr taqler mawf mir-a laf laer narhaq nae, arlawr mawq-anr nya-eu tiqjeq ghae jir tiqjeq ghae ja heu yadawr haeq lawr, taqler mawf mir-a laf laer iqnan nawr aqjeq nargawr narluf ni, Yeqsur nawr narhaq ngae taqler mawf mir-a laf laer nawr narhaq ngae taqler mawf mir-a laer nar jir mae khoer-aq. Or, aqnyir saqlaqma-or, mawq-anr nya-eu gar nar nya jeq nga nga jeq heulof ghae mir nga jeq, heulof ghae nga jeq, jaqghaq heu yadawr nga jeq laer jeq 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 laer pyeuf kar ghae nae. Aerkhawf ni Yeqsur-awq shaqgaq mae-a lawr. Iqnan tsawrhaq heughaq 38 khof byanlar nargawr lavtaq naeq heughaq taqler-euq lof-aer, iqnan nawq ngaq-euq nargawr-awq ni Yeqsur maq lavtaq nya nargawr tiqjeq maqjav. Aqmeq. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Nar, heughaq arlawq, Yeqsur aqjeq aernaeq nga nar, khoerngae Yeqsur aernaeq-eu, tur-awq laer aernaeq nga. Khoergar nar arlawq, aqyawf lawr, heugar 38 khof byanni narluf heughaq, Yeqsur aqyawf tur-awq laer aer ngae aqyawf lawr, ngar jawrjanr nae tur-eu laer maqngaeq khof-a de. Heugar nar Miqyaer guiqlanq jaceuq ba lawr, aqyawf maqngaeq khof-a. Yeqsur aqyawf-anr tur-awr, nawq-euq yufyar baf-anr canr-awq. Aqgar nae siqlar arlawq, yawq kuirshir lafshir garma maqcan nya cawq. Tur-awq, nawq-euq yufyar baf-anr canr-awq laer ngae, aqyawf lawr, aqjox janr nae tur-euq. Aqjox tur baq nga, ngaq-anr tiq ghaq maqgheu turlar nar aqjox janr nae tur nya nga. Ngaq-anr tiq ghaq cawba tsawrhaq maqjawr aqjox janr nae pyeufler nya-eu laer. Heugar nar dawq-eu maqdawq arlawq. Heugar nar aqyawf tiqdawq maqngaeq khof-a Yeqsur lawr, tur-awr, nawq-euq yufyar baf-anr canr-awq laer aer ngae tiqjawr lawr. Tsawrhaq khoerghaq aqjeq nga nar tiqpov taef-aer taqler-awr tur-awr aqyawf yufyar baf-anr can. Yeqsur aernaeq-aq, tur-awq, nawq-euq yufyar baf-anr can-eu laer lawr. Tiqpov taef-aer tur mae yawq. Taqler-awr aqyawf yufyar baf-anr can mae. Tsawrhaq ghaq de. Guitawf maqsiq-aer lawq. Khoerngae nan-aq, Yurdav tsawrhaq tiqjeq maqbaf maqpi khmq-eu jawrnan pyeuf mae. Khoermirnae, nargawr taqler-eu tsawrhaq khoerghaq aqyawf yufyar baf-anr irluf gar Yurdav tsawrhaq yamawr ngae aer-eu, Iqnan-aq, landan jawrnan mae. Nawr yufyar baf-anr can-eu maqtsaq-a. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Ngaq-anr lavtaq naeqlaf-eu ghaq nawq-euq yufyar baf-anr dov-ir-awq laer ngaq-anr khaer-eu mae. Heungae nan nar, Yurdav tsawrhaq-euq lawq, landan jawrnan pyeuf-eu nae tiqjeq maqmr khof-eu arnan pyeuf nga. Aerlef nar lawq, yufyar baf-anr nae can jir-euq aryamq maqngeur nga, landan jawrnan. Nar, tsawrhaq khoerghaq-anr ya hawmawr ngae tiqjawr lawq, Yurdav tsawrhaq, Nawr aqjeq mirnae maqjanr khof-eu jeq baf-aer can le laer lawq, nuima cawqpaer ler mirnae khawfni ngeur paq. Nar tsawrhaq ghaq jeq nar, ngar lavtaq nae ghaq aer-eu nawr yawr baf-aer can laer mircan daef ma yawq. Dawrcoeni aernaeq mae. Ngar lavtaq nae ngaq nargawr lavtaq nae nawr yawr baf-aer can laer tur-awr yawr can mir tur nae baf-aer can daef ma. Tiqpov nav iqnan nawq ngaq nargawr heu lawr. Nawr jan lafkhoer pawf laer hageuf nae zanqler paq kharjeq jeq pyeuf nae tafler taqler cawq tur nae can lawr. Arlawq, heulof-aer nga laer ja maqya dawr-a laf, heulof-aer mawf jir maqngeur-a lawq. Yawqhar yawqha tser mr-awr nae yawqhar yawqha sharnoeq arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae, tsawrhaq heughaq 30 khof nar maqtaef-a lawq, aqyawf nar laf nargawr-eu. Aerkhawfni Yeqsur nae yamawr ngae tiqjawr aqyawf nargawr taqler-eu mae. Iqnan nawq ngaq daefzir nawr Yeqsur nae tanqpuq janr ma laq? Yeqsur nae tanqpuq janr nawq nae nawr narluf nargawr deuq dawqtawvluf Yeqsur dawqtawv yurjir mae. Yeqsur maqlav taqnya nargawr tiqjeq maqjav arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nawr jan lafkhoer ya hageuf mae. Tsawrhaq heughaq tur-awr nawr yawqyar baf-aer can laer ngae aqyawf tiqjeq maqngaeq khawf arlawq, Yeqsur cawqtur mae tiqpov taef taqler-awr yawqyar baf-aer can mae. Nar Yurdav tsawrhaq aqyawfmaf maqjanr khof-ar nar yawqyar baf-aer can mirnae, tsawrhaq heughaq 30 khof byanlarni tiqjawr maqtaqler-eu tsawrhaq heughaq iqnan taqler taq-aer nae yawqyar baf-aer can mirnae khawfni ngeur-eu paq. Nar aernaeq nga, maqjanr khof ngae jeq janr janr le laer lawr. Ngaq-anr lavtaq nya-aq nar can mircan taef ma nae. Guiqtawf-aer ma de arlawq. Yurdav tsawrhaq Yeqsur-aq jawrnan maqlan-eu nargawr, Yurdav tsawrhaq Yeqsur-aq jawrnan maqlan-aer nargawr bi taqler-awr Miqyaer-anr khawf Aqda laer kur-eu nga laer aer-aer, yawbae navmaqtser Yeqsur-anr diqsaef mawf-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer nargawr taqler-eu khoerghaq-anr yamawr ngae, Yeqsur aqyawf aernaeq-eu, Nawr taqler-euq mae. Heunav maqtser nar-awr gawr-eu jeq nawq-euq khoertav maqya keuvle ni iqbax taqpar mr. Yurdav tsawrhaq Yeqsur-anr lantan janr nawr khawfni nargawr lavtaq naeq-awr khoernae khawfni, khoernae khawf aqjeq par nga nae Miqyaer khawf Aqda laer kur mirnae Yeqsur yawbae byae navmaqtser byae mae arlawq. Nar Yeqsur arlawq uqduq tanqnymr gar tsawrhaq-aer war yamawr ngae aqjeq aernaeq nga laer nar, heugar nae nar, nawr, Yeqsur tsawrhaq war aernaeq de, heugar nae nar nawr heunav maqtser nar gawr-eu jeq nawq khoertav maqkeuvle ni nawr iqbax taqpar mr. Aermawf-eu jeq, tsawrhaq heughaq iqbaxzaq mirnae, iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae Yeqsur nae-aer tanqpuq-a jeq iqbax nae yabuq ir-euq lof-aer, iqnan nawq ngaq daefzir khawfni iqbaxzaq pyeuf mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Maqmuiq jeq, khoeq-eu jeq, jaqmyawf myawf-eu cae-eu arlawq, aqcawq mrmyawf-anr khoeq-eu, maqmuiq jeq ngaeq ghawqmya jeq arlawq, iqbax gar nae Yeqsur Kali nawr tanqpuq ngae nan nae iqbax gar nae buq ir-eu mae. Nar nawq-anr daefzir maqmuiq-eu jeq nar gawr jeq heunav maqtser maqghae ni nawr iqbax taqpar mr-aer nae, noeqpov noeqpar nae iqbax yawbae daefluf maqdaef ni Yeqsur Kali lafkhoer, Miqyaer lafkhoer daeflar-awq laer heulof-aer kurcawq mawf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Jawrgeuf-eu jeq, Yeqsur-aq landan janrnan-euq yawsanr mae arlawq. Teumirnae, yaerbof ardeuv jeq-anr naqnav ghaqkhaer deuvma 10 deuv yaf 18 lafkhoer, Miqyaer Naqsaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu baoq nae tsaqtsov-awr, aqyawf doe doe-aer can ngae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, yawmuiq jeq mr-awr, naef sanqpaq khaeq-awr khavgar daqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Yeqsur Kali arlawq, yawmuiq, Yeqsur Kali lawr, aqgeu jeq-anr bi taqler nga laer aernar, Miqyaer aqyawf nae jawr-eu mirnae yawmuiq jeq mr-awr naef saqdaq, naef sanqpaq khaeq-awr khavgar daqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Naef sanqpaq nae khaeq-awr khavgar yadaq deuq, iqbax lafkhoer khaeq khav yadaq deuq, iqbax nae bibuq ir-awr nae naef saqdaq aqlaf nae-awq bibuq ir-awr nae arlawq Yeqsur Kali kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, Yeqsur Kali nawq ngaq daefzir-anr kakhof naeqlaf heu-aq, nawr ngar yawtuir ma-aer muiq mir maqngeur-a arlawq. Nawr ngar iqbaxzaq pyeuf lof khawfni Yeqsur Kali gaq-awr nae, iqbax nmr maqgaq arlawq, iqbaxzaq pyeuf nawq ngaq-anr gaq mirnae arlawq, iqbax ni yabuq ir ni kakhof naeqlaf. Nawr ngar jan-anr nae hageuf-awr Yeqsur nae tanqpuq ngae nan nae iqbax nae buq ir-awr, iqbaxzaq maqpar ngeur Miqyaer ya pyeuflar-euq. Teumirnae, Yeqsur Kali arlawq naef saqdaq nae khaeq-aer khavgar yadaq nawq tsawrhaq deuq purpyaeq-awr kakhof naeq-eu gharduq mirtsaq khoertav oe-euq mae. Teumirnae aqgar nymrcif gar live gar hawnu aqyuif aqnyir deuq khawf, Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar yawmuiq taef arlawq. Yeqsur Kali hageuf dzeur nar shaqzanq maqjav laf nar maqngeur ya arlawq. Shaqzanq jav khawfni Yeqsur ghaqler-euq mirnae nawr ngar khawf ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf ma laer heulof ghaq bimawf mya arlawq. Haeq gar nymrcif live gar maqhageuf deuq jawr nar khawfni nuima pan-anr nae Yeqsur Kali hageuf-awq laer ghaq bimawf mya arlawq. Heugar tsawrhaq heughaq 38 khof byanni nar-awr nae, aqyawf daefzir shir lar maqpar taqler nya mya, ngaq daefzir nawr shir khawf lof yashir mya laer noeqnoeq khawfni jawr taef arlawq. Aqyawf daefzir lawq. Aerkhawfni aqyawf daefzir Yeqsur nae-aer tanqpuq ngae tiqjawr lawq. Yeqsur-or, ngaq-aer lavtaq naeq-a laer jir maqsar aqyawf. Aerkhawfni Yeqsur aqyawf jeq termawr nae, Yeqsur ghawqshaq gaq-eu jeq khoer lawq, gaq-eu lafkhoer nae aqyawf-anr lavtaq naeq ngae tiqjawr, aqyawf daefzir yabuq ir-eu mae. Nargawr nae yabuq ir arlawq, iqbax nae yabuq ir, aqcawq aqjox ngaeq doer aer doer lar khawfni aqyawf-eu daefzir lawq, aqyawf tiqlof maqpar of khof ir paq laer jan ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir nawr aqgeu jeq nargawr narluf le arlawq. Iqbax maqpyaeq coer nargawr la? Maqngeur nar nawr tiqjeqpaq nargawr yakaq nmr le laf? Yeqsur-anr kur-awq lawq. Yeqsur-or, nawr maq lavtaq nya nargawr tiqjeq maqjav. Teumirnae Yeqsur Kali nae tanqpuq janr-eu nar, nawq-eu nargawr dawqtawvluf Yeqsur maq lavtaq naeq nya nargawr tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae lanlan jir jawr-eu tsawrhaq heughaq 38 khof-aer ghaq nar byan laf khawfni, Yeqsur Kali aqyawf yamawr ngae ghawqshaq gaq lafkhoer lavtaq naeq-awr aqyawf daefzir lawq. Aqyawf daefzir haw-awr nae arlawq, heugar 38 khof nargawr jawr-eu deuq aqyawf myaqmyaq tiqpav maqsiq nya maqjawr paq arlawq. Aerkhawfni arsaq saq ngae aqyawf Yeqsur nae mawr nae taqler-euq mae. Heugar jawr-eu deuq khawfni yanqler-awr nae, aqyawf daefzir-awr nae parlar deuq khawf jawr taef laer jan ma arlawq. Aqjeq mirnae iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur nae tanqpuq-awr nargawr lavtaq naeq mae laer, Yeqsur-aq ngaq nargawr lavtaq naeq mae laer aqdui aqsar kir kaq ngae tiqjawr arlawq, aqcawq yagaq ngae tiqjawr, aqcawq gharduq ghawqghaq pyeuf-awr guiqlanq pyeuf-awr nae, yawqha nae sarkir kaq-eu baqdanae arlawq, Yeqsur Kali-aq maq lavtaq nya nargawr tiqjeq maqjav laer nuijan khoer mq baqdanae khawfni aqcawq gharduq khawf, nargawr aqgeu jeq maqkaq taqler-awr nae guiqlanq pyeuf taef-a laer heulof-aer aernaeq mawf mya de arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif heulof ghaq bimawf mya. Nawr tiqjeqpaq nargawr narluf nar, Yeqsur kur-awq lawq. Yeqsur-or, ngaq-anr lavtaq naeqlaf laer ngae, nawr Yeqsur nae tanqpuq nar Yeqsur maq lavtaq naeq nya nargawr laer tiqjeq maqjav ya arlawq. Teumirnae ghaqbaq baqni jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae nymrcif ghaq bif-eu nar heugar saq ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae tiqpov par-aer noeq ma siq arlawq. Haeqgar aqma yawbu oe-eu deuq tiqpov nar aqnyir saqlaqma-or laer aer-a. Nawr guiqlanq bi sar cawq ngaq nyiq mawf naeqlaf nya maer de laer khawfni, maqbof nya nya le laer, aerkhawfni hawnmq ma de laer aernaeq laf-a. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae nawqha maqbof khof laf nya-awq ni ngar jir guiqlanq shar caw naeq ma arlawq. Haeqgar nymr aqgeu gar narluf nar yawqha khar nar gar aqlaf maqdav-awq de arlawq. Yeqsur Kali maq lavtaq naeq nya nargawr tiqjeq maqjav arlawq. Tsawrhaq heughaq nar Yeqsur Kali aqlaf toeqciv naeq nga arlawq, dawq nae ngaeq naeq taef, nawr taqler mawf mya lo laer laf lawq. Tur-awr nawq-eu nymq-ar baf can laer lawq. Yeqsur dawq nae ngaeq naeq taef. Teumirnae haeqgar nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer jan lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae arlawq, haeqgar nymrcif ngar guiqlanq shar naeq ma arlawq. Aqyuif aqnyir haeqgar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawr-eu deuq, uqduq nar nar khawfni uqduq maqdav arlawq. Darcuiv nar nar darcuiv maqdav, mr nar-awq ni aqkuir pawqtsuif nar nar aqkuir pawqtsuif maqdav, aqgeu gar nar ya laer maqdav arlawq. Aqdui tiqkawv lof jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae kar-eu arlawq. Guiqlanq shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeqgar 38 khof byanni narluf-eu heughaq, Yeqsur-or, nawr yamawr ngae nawr ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawf-anr nargawr nawr lavtaq naeq lof-aer, nymrcif haeqgar aqbur nae tiqkawv lof jawr-eu lafpuf paf hawnmq aqyuif aqnyir aqgeu ghaq maqkaq, nymr aqyawfmaf nae aqlaf bafdav-euq taq gar, Yeqsur-or, nawq-eu tsawrmyanr uqmov nae shar ma. Nawr lafyaf khoertav aqbur-anr iqbax-euq gharduq kamq shir-awr, smq nan smq mirnav ghofdaef lar-awr, iqnan keuvni daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-or, nawr maq lavtaq nya nargawr tiqjeq maqnya. Teumirnae haeq jan ma. Nymrcif haeqgar jawrluf aqyuif aqnyir yawqha navluf, yawqha nar gar aqlaf bafdav, aqkuir pawqtsuif nar nar aqkuir pawqtsuif bafdav taq maqaer, uqduq nar nar uqduq bafdav taq maqaer, nuima nar nuima bafdav taq maqaer, darcuiv nar nar darcuiv bafdav taq maqaer, aqgeu aqgeu jeq nar nya laer bafdav taq gar haeq nymr nae, Yeqsur-or, nawq-eu baoq aqlaf cawqja ghae-awr aqyawfmaf narluf gar nawr toeqciv naeq siq. Toeqciv naeq siq. Toeqciv naeq siq. Nawq-eu baoq, nawq-eu yawshaef khanqsaer, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae dawq bif ma. Taqler-awq, taqler-awq. taqler-awq. Nargawr dawqtawv Yeqsur tsawrmyanr mawf nae dov-ir. Nargawr dawqtawv Yeqsur tsawrmyanr mawf nae dov-ir. Nargawr dawqtawv Yeqsur tsawrmyanr mawf nae dov-ir. Haeq yawmuiq jawrshar dov nae laqkhaq caer caer maeq-eu paw, nawq-eu Yeqsur Kali-aq ngaq nargawr lavtaq naeq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae laer sarkir pyeuf-awr sarkir kaq-anr yawqha nargawr taqler-eu lof-aer, aqcawq-anr ghawqni sarkir kaq ngae tiqjawr, aqcawq ghawqni guiqlanq dzar nae nargawr taqler ni, aqyawfmaf daefzir nymr nae nawr gar mr maeq laer jan-eu ma Miqyaer-eu. Guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq ma. Nawr nargawr lavtaq naeq nya-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae haeq gar nymrcif navluf heu Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler mirnae khawf guiqlanq ma. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler mirnae khawf guiqlanq ma. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-eu. Guiqlanq huiqma guiqlanq huiqma. Nymrcif haeq gar aqbur nae jawr yawqha navluf daefzir khoertav laqkhaq caer nuisar of jeq yawmuiq jawrshar dov jeq nawr bifnaeq siq. Miqyaer-eu haeq gar nae nymrcif gar nae naq-awr nae nymrcif yaer yufkhav gar maqaer, nawq-anr dawrmawq lirbo yufkhav nyiq smq bya nae nawq baetaq arnan paer ya daef kov taf nyiq smq tiq nan nae mrshar yoeq jeq nar dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqnyir aqyuif nyir yawqha navluf arlawq jan ma de. Nawq nae aqlaf bafdav-euq gar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae nawr jan lafkhoer hageuf nar Yeqsur Kali maq lavtaq nya nargawr tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif haeq gar ngaq nae tiqkawv lof jawr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Hawluf maqde nyir saqlaq ma-or, Miqyaer dawq ya narhaq ghaq ya lar mir-a laer bof khof naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar ngaq nae yamawr joer nga lawr arlawq. Aqkar jawr nar ปกติ laer jav mae de arlawq. Aqkar jawr nar nyiq shawq nar nyir saqlaq daef lar nyir saqlaq ma deuq arlawq. Yaerdawq nar sardawq ghof jir jav-awr, yaerdawq kawq jir jav-awr nae Miqyaer ghoer-eu yarkawq khawf jav mae arlawq. Nar aqkar jawr nar ngaq mir ngaeq mir khawf jav mae arlawq. Aqkar jawr janrnan nan nar khawfni dov-ir-eu deuvma 10 arlawq. Aqda saqlor nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar ma. Haeq gar meuq lafkhoer danrtav nae kar nae meuq lafkhoer gar mr nuiduq jawr nar, jawrnan nan haeq gar yaerdawq kawq yurlar-awr nae guiqlanq shar taf lar nya mae laer khawfni kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Navlif 10 laf-awr nae 12 laf keuvni arlawq tiqkawv lof-aer Miqyaer car jaceuq-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq-awr nae ghaq yurgeuf ma laer heulof-aer kurcawq jeq khawfni pyeuf ma aqyuif nyir yawqha navluf-anr de. Teumirnae nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae heugar arsaq saq ma arlawq. Aqkar jawr parmawr joer ma aqyuif nyir dov de. အားလုံးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဒီည ကျွန်မနဲ့အတူတူ line ပေါ်မှာ ရှိပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ တတိယ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီလာမယ့်အပတ်တော့ ကျွန်မတို့ ပုံမှန်အတိုင်းပဲ ရှိပါတယ်။ မနက်ဖြန်ညပေါ့နော်၊ တနင်္လာ၊ အင်္ဂါပေါ့နော်၊ သောကြာညအထိပေါ့၊ ကျွန်မတို့ ည live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ် ပုံမှန်အတိုင်းပဲ ရှိပါတယ်။ တနင်္ဂနွေနေ့ပေါ့နော်၊ ကျွန်မတို့ ဒီ Akha Outreach မှာ လာပြီးတော့မှ အတူတကွ မေတ္တာရပ်ဖွဲ့ပြီးတော့မှ ဘုရားကို အတူတကွ ချီးမွမ်းရင်းနဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် အတူတကွ ခံယူတဲ့ အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်။ ကျွန်မတို့ တနင်္ဂနွေနေ့ကျရင် 10 နာရီကနေ 12 နာရီအထိ ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်း ဒီအနီးနားမှာ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ဒီမှာ လာပြီးတော့မှ မေတ္တာရပ် လာဖွဲ့လို့ရပါတယ်။ အတူတကွ လာပြီးတော့မှ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မ ဒီညတော့ ဒီမှာ ရပ်နားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ် ပြန်လည်ပြီးတော့မှ တွေ့ကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir deuq nymrcif nar gar arsaq saq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. အားလုံးကို ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Good night ပါ။ Uqcif yawmuiq de arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer nar arsaq saq-aer ma de arlawq. Aqyuif nyir deuq Miqyaer bosav de. Nawr nuima-anr tsaqzir, khoer-awr nae dov-eu jeq, ngar nawr mawr naeq ma. Ngar nuima nawr mawr naeq ma. Shardawq nar-aq teu-eu jeq, nawr ngar nuima-anr za mawr mae. Nawr mawrlar gar taef-aer haw ma. Ngar lafkhoer haw-eu laer, ngar nuima haw mawr-eu mae. Ngar nawr aqdui uqdzan nuima, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr jawr-eu Sanqpaq khoertav, Sanqpaq, nawq zanr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima sar sar, ngaq khaqdaq khaqdaq keuvni, nawq taef uqduq can ma. Ngaq nuima nawq lawq nae ma, shardawq nar-eu tser-eu jeq, nawq ngaq nuima za mawf-eu mae. Nawq mawrlar gar taef haw ma-eu, ngaq lafkhoer haw-anr nae mae, ngaq nuima khawmawr luf-eu mae. Ngaq nawq aqdui uqduq uqtaf nae ma nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawq ngae-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawq aqdui uqduq uqtaf nae ma nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawq ngae-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.